Шупашкарта хӑвӑрт утас енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ иртрӗ. Пурӗ ӑмӑртӑва ҫӗршывӑн 12 регионӗнчен килнӗ 175 спортсмен хутшӑнчӗ. Чи малтан Мускав ҫыранӗ хӗррипе вырнаҫнӑ трасса ҫине арҫынсемпе хӗрарӑмсем тухрӗҫ. 35 ҫухрӑма парӑнтарчӗҫ. Финиша ҫитме пуҫласан арҫынсем хӑвӑртлӑха ӳстерме пуҫларӗҫ. Спортсменсем сивӗ ҫанталӑка чӑтма, техникӑна пӑхӑнма тӳсӗмлӗх ҫитерчех. Мордва спортсменӗ Сергей Кожевников ҫак йывӑр тупӑшура пӗрремӗш утса тухрӗ. Иккӗмӗшӗ Мордвапа Удмурти спортсменӗ Александр Гарин. Виҫҫӗмӗшӗ Мускав хули чысне хӳтӗлекен Патӑрьел район каччи Кирилл Фролов пулчӗ. Тарпа тӑварланнӑ ҫӗнтерӳ, чӑнах та, пылак. Пирӗн Чӑваш Республики Шупашкар хули кашни ҫулах ҫак хӑвӑрт утакансен чемпионатне хамӑр патне илет. Ку чӑнах та питӗ пысӑк событи вӑл. Спортсменсем хатӗрленеҫҫӗ. Пирӗн Чӑваш Республики командинче 37 ҫын ҫуллахи хӑвӑрт утакансен чемпионачӗ вӑл питӗ пысӑк старт. Ҫавӑнпа та пирӗншӗн ку ӗнтӗ хӑвӑрт утассине аталантарма пулӑшать. Ҫамрӑксем пирӗн кунта пӑхма килеҫҫӗ, кураҫҫӗ пысӑк спортсменсене. Трасса ҫинче 35 ҫухрӑмлӑ дистанцие утакан хӗрарӑмсем те хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтарчӗҫ. Маргарита Никифоровӑна ҫитекенни пулмарӗ. Кӗмӗл медале Дарья Голубичкова тивӗҫрӗ. Бронза Юлия Турова илсе карӗ. Эпир кунта ятарласа килнӗ соревновани курма чӑваш спортсменӗсемшӗн питӗ савӑнатпӑр, вӗсене ҫӗнтерӳ сунатпӑр. Ӑмӑрту икӗ куна тӑсӑлчӗ. Аслисем хыҫҫӑн кӗҫӗннисем старт илчӗҫ. Олимпийский стадионта 18-20 ҫулти ҫамрӑксем тупӑшрӗҫ. Шел пулин те, чӑваш спортсменӗсем ҫӗнтерӳпе савӑнтараймарӗҫ.